Malawi polisi. Bobo. Malawi polisi. Aire. Ule mwana Malawi polisi. Kani baondea Malawi polisi tu. Ndati Malawi polisi eti kunuku Malawi polisi. Ndaye na uri polisi yao pa social media. Polisi yao kuno Malawi. Video ndi yao. Choyamba ineyo nakulira ku 25 ndi makhala 25 ku Lilongwe. Anthu ena nomakunena ku 25 ku 25 iko ku ghetto kwambiri. Ku 25 ndi ku ghetto. Komanso ndi kwafumbi. Komano the fact remains kuti ghetto sisungakape. Ku 25 komwe ena nomakunena kuti ku ghetto izi ndizi. 25 raised me. Ku 25 raised Tamia Ja. Sisungakape 25. 25 uli makabiri. Aliyesa ku 25 amakhamu tojanga moyo kwambiri. Bendi kuno ku 25 kwathu ndikamaenda Tamia bo ndikamaenda Tamia bo timakundana anthu 25 kuno timakundana. Ga anthu matinenera anthu 25 kuno kuti 25 kwathu kuno anthu ena akukula ndipo sadapite ku town chikulireni koma ndikuuzeni ku 25 kuno kuli chilichonse chomwe inu mungachipeze ku town ku sector 6. That's where nakula ku sector 6 ndikapita ku sector 6 anthu like anthu ambiri amandidziwa zoti awa hana jabisi awa sakhanane so arendi kuzoti ndinochuka sinanga amandidziwa. They are used to me. Kuma ndikapita madera ina kwinako kuti kumakhala Tamia Ja bobo Tamia Ja, let's take a selfie, you know. Kuma kwanu watu 25 ase aile. Okay, so afumu aku 25. I don't know kuti nthawi analibe afumu kapena anali afumu. Komana afumu amene nkadziweneyo akwathu omwe nakulira 25 sector 6 anaphedwa ndi anthu. We don't even know kuti anaphedwa ndi ndani. And makeses ambiri anthu ambiri akhala kuphedwa ku 25 kuno. And ifeyo tinafika point yoti no kuwango cha mamawa timachita kuopa kutuluka chifukwa ena so amaphedwa mamawa. Timaphedwa cha 4 mamawa. Madzulo timachita kukalowa nyumba mofulumira chifukwa akumatipa. Ndiye no zimafika zoti anthu amene amapha anthu ku 25 kwathu kuno akuti amayuza zitsulo. That's what I heard. Ena ati amayuza zitsulo, ena amayuza what do you call this, chijatiri mwana ankena zoti afidi amamenya pamoto ndi chamari chihamala. Akuti ena amaopha ndi chihamala. No wonder anthu ambiri akakhala zoti apezeka kuti apezeka kuti aphedwa. Ambiri samapezeka ndi magazi kuti mwina abayidwa, you know. So it's like I think amangu amenya. That's so sad. That's so scary. Ndeno timaopa nditu watu 25. Nde tinalibe ntendere. Komano Malawi polisi tufuna kuthokozeni. Ineyo video iyi ndapangira on behalf of anthu onse aku Malawi kuno, komanso on behalf of anthu especially anthu aku 25. Especially ku 25 kuno. Tufuna kuthokozeni. Ina anthu amu 25 nonse ndifuna kudziwitseni kuti Zigawenga zomwe zimapha anthu athu ku 25 kuno apolisi aku Malawi agwira ntchito ndipo azigwira. Ineyo ndifuna kuthokozeni Malawi. Ndifuna kuthokozeni apolisi aku Malawi. Ngakhale nthawi nake ndinkamba ndi wina wake wa polisi pa social media matendano mimi osati kuti kuyambala ndi wa polisi mmodzi ndoti nosenu you are like that. Tinda polisi aulemu kwambiri Malawi kuno, apolisi amene amagwira ntchito yawo
komano anthu amene amatchuka ndi omwe wawa wapolisa kuyambana ndi wakuti wapolisa kuyambana ndi wakuti zimene zotchukira ufuna zinthu ngati zizapolisi umwagwira wakuti we need this, you are doing a job, it's a job chito. Okay, so let me show you video ya polisi ku Malawi nditu izi ziyankhulako ifa ya polisi ku Malawi benatu akatanyozedwa apolisi ku Malawi ndini mokunda ndipo panopa munthu mene azinyoza polisi ku Malawi pano tizithana nawo kunyoza Malawi polisi pano ta ukhala pa background tisamanyoze Malawi polisi chifoti chikhala kuti Zigawenga sizidagwiridwe ambiri ana ku 25 kwathu kuno ambiri bwezale amasiye yufa anthu ena omwe aphedwa ndi akuluakulu anonse kuti azipha komano aphedwa akuluakulu ena asiya mafamili ena asiya anawo akhala amasiye aphedwa awo ndi anthu akulu kuti they have responsibility. Galimoto za polisi zomwe zikutuluka chipata cha Kanengo police kupita tu makamakati mwa L5 komatu Zigawenga zomwe zakhala zikusokoneza anthu kwa nthawi ndithu kuyambira mwezi wa Meyi azigwira tsopano kuti zikaonetse omwe zimachitira mwazina malingana ndi wa polisi apita karaya Zigawenga zitsimikiza kuti zidaphapo ndithu anthu asanu choncho zifuna zikaonetse omwe zimachitira kugwiritsa ntchito chitsulo komanso njinga ya moto omwetu ayigwira ndi apolisi ochokera madera osiyanasiyana a mdziko muno mateki TV komanso ena ama uniform choncho galimoto zimenezi kulunjika ndithu mkatikati mwa L5 kutoko ndasika chitetezo chachikulu kwambiri anthu amene ndithu agwira na polisi amene ndithu amene anaenda operation yawo ndithu yakathithi mutakuona kumbuyo ko chimbaula amati chimbaula chigamulo chimene chikubwera ukocho chimene chikutsogolera ntchito yonseyi kuti chitetezo pozoti pamene wali mwina ena mwina ngakonkuno 25 choncho pali modzi chitetezo. Ndi DPT wa galimoto za polisi zomwe zikutuluka chipata cha Kanengo police kupita tu makamakati mwa L5 komatu Zigawenga zomwe zakhala zikusokoneza anthu kwa nthawi ndithu kuyambira mwezi wa Meyi azigwira tsopano kuti zikaonetse omwe zimachitira mwazina malingana ndi wa polisi apita karaya Zigawenga zitsimikiza kuti zidaphapo ndithu anthu asanu choncho zifuna zikaonetse omwe zimachitira kugwiritsa ntchito chitsulo komanso njinga ya moto omwetu ayigwira ndi apolisi ochokera madera osiyanasiyana a mdziko muno mateki TV komanso ena ama uniform choncho galimoto zimenezi kulunjika ndithu mkatikati mwa L5 kutoko ndasika chitetezo chachikulu kwambiri anthu amene ndithu agwira na polisi amene ndithu amene anaenda operation yawo ndithu yakathithi mutakuona kumbuyo ko chimbaula amati chimbaula chigamulo chimene chikubwera ukocho chimene chikutsogolera ntchito yonseyi kuti chitetezo pozoti pamene wali mwina ena mwina ngakonkuno 25 choncho pali modzi chitetezo tikhati upatsirani zonse za nkhani.